Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera buat kita semua. Masih bersama dengan saya, Selamat Basuki, yang ditemani oleh Mr. Abid. Kita bahas structure skill. Sekarang ada skill yang ke-6. Kita sudah bahas dari 1 sampai 5. Yang terakhir kita bahas coordinate connectors. Nah, skill 6 masih sama connectors juga, tapi dalam hal ini connectorsnya adalah adverb clause connectors. Oke, nanti kita akan bahas skill 7 sampai 10. Oke, adverb clause connectors, skill 6. Adverb clause connectors are, adverb clause connectors itu kayak because, after gitu ya. Because, after, before, when, until, since, although, masih ada lagi tuh, even though, while, if. Nah, kalau if biasanya sebab akibat ya. Whether, as, ya sampai as ternyata. Okay, look at the sentences below. He is tired because he has been working hard, or because he has been working hard, he is tired. Ya. Jadi because ini bisa di tengah sebagai penyambung, tapi bisa juga di depan sekali. Cuman kalau di depan sekali because sebagai diletakkan di depan, maka pakai koma di sini. Ya. Jadi adverb clause connectors-nya pakai koma. Because he has been working hard, he is tired. Artinya makin di atas sama. He is tired itu adverb clause. Ya, he is tired itu adverb clause. He has been working hard namanya adverb clause. Jadi ketika dua adverb clause digabungkan dalam satu kalimat, maka dia perlu connectors yang tadi itu ya. Because, after, dan seterusnya. Oke, because sebagai connectors. Oke, example. Arrive at the library, he started to work immediately. Ya. Arrive at the library, he started to work immediately. Nah, ini kan ini arrive ya, tiba. Berarti di sini harus ada subjeknya. Yang penting ada subjeknya. Oke, tapi karena di sini ada dua adverb clause, maka harus ada penyambungnya, ada connectorsnya. Nah, ini yang ada connectorsnya mana? Yang D ya. Maka after the students arrived at the library, he started to work immediately. Ya. Ini jawabannya yang D. Oke, chapter description for exercises ya. Tadi sekelumit aja itu. Cuma satu exercise-nya. Nah, kita tinggal cek di deskripsi. Itu ada 10 pertanyaan yang bisa dikerjakan sebagai latihan. Demikian, cukup sekian. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.